¿Sabías que hay razas de perros que se las conoce como perros sin cola? Quizás los ves por la calle y piensas, ¡ostras, le han cortado la cola! Y es verdad, algunos es así, pero otros no. Hay una serie de razas, como el Pastor Australiano, que de forma natural pueden nacer sin cola, dando la sensación errónea de que le han cortado la cola. Esto es debido a la genética, por lo que en una misma camada de pastores australianos podrás encontrar algunos cachorritos con cola corta y otros con la cola larga. ¿Qué otras razas conoces tú que nacen de forma natural con la cola corta? Comenta, que te leo. I'm walking on sunshine, whoa, I'm walking on sunshine.